celebrando el fin de semana del amor y la amistad. Adiós, chico de mi barrio. Tormenta. Sábado 9 de septiembre en Atlanta, en Punto Sabroso. Tormenta. Sus éxitos completamente en vivo. Tormenta. Celebrando el fin de semana de amor y amistad con la diva de la canción romántica. Tormenta en Punto Sabroso, 1032 Old Peachtree Road, Northwest, Lawrenceville, Georgia, 30043. Para información y reserva, 678-896-9000, 470-294-1177. Celebrando el mes del amor y la amistad. Tormenta en Punto Sabroso. Su risa de niño como ayer. Tormenta. Celebremos el mes del amor y la amistad con la diva de la canción romántica. Sábado 9 de septiembre en Atlanta, Georgia, en Punto Sabroso. Los chistes